Thaum sawv daws yuav tuag, sawv daws txoj kev txawj kev ntse kev paub uas sawv daws kaw tau tag los, xws li qhaj ni xaj, physics, chemistry, phas xas Suav, phas xas Askiv, txhua tsav txhua yam txoj kev txawj kev ntse nyob rau lub ntiaj teb no yuav pab tsis tau sawv daws thaum sawv daws yuav tuag. Yog li ntawd txoj kev tuag sawv daws muab ntsia hla dhau yam yooj yim heev. Txoj kev tuag tsis tau txhais tau hais tias yuav tos kom sawv daws laus 80 xyoo 100 xyoo sawv daws mam tuag. Coob coob leej ntau tus uas pw hmo no rau tag kis tsis tsim rov qab los lawm los muaj coob muaj ntau. Sawv daws yuav tsis tuaj yeem paub tau hais tias tag kis sawv daws puas tseem muaj txoj sia nyob, lwm thiv sawv daws puas tseem muaj txoj sia nyob, lwm lub hlis, lwm xyoo sawv daws puas tseem muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd, sawv daws puas paub txog hais tias tom qab sawv daws txoj kev uas sawv daws tuag lawm, sawv daws yuav mus rau qhov twg thiab yuav ntsib dab tsi ntxiv, sawv daws yuav tsis paub. Nyob li Phab Phus Thawj Caub cov thawj tim uas tau nug Phab Phus Thawj Caub hais tias tom qab uas sawv daws tag lub neej txoj sia lawm, neeg no yuav mus rau qhov twg thiab yuav zoo li cas? Phab Phus Thawj Caub thiaj muab nws txhais tes tib ko hauv av los rau cov thawj tim saib hais tias cov av uas nyob rau ntawm Phab Phus Thawj Caub txhais tes los yog cov rau tes ntawd thiab cov av uas nyob rau lub ntiaj teb no, cov av twg ntau dua? Cov thawj tim thiaj tau teb hais tias cov av nyob rau lub ntiaj teb no yuav tsum ntau dua cov av uas nyob rau ntawm Phab Phus Thawj Caub cov rau tes. Yog li ntawd Phab Phus Thawj Caub thiaj li teb rau Phab Phus Thawj Caub cov thawj tim hais tias cov neeg uas thaum nws tag lub neej txoj sia lawm, cov uas tau nce rau ntuj ceeb tsheej ces tsawg npaum li cov av uas nyob rau ntawm Phab Phus Thawj Caub cov rau tes. Ho cov uas poob rau ntuj tawg ntuj txiag teb tsaus, thaum tag lub neej txoj sia ces coob thiab ntau npaum li uas cov av uas nyob rau lub ntiaj teb no.